Ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tutu tu Tuhan pardenggan basa. Ala asi dohot denggan ni basana na sai tongtong mangaramoti hita i ma di ulaon parsatingkian di sadari on. Na diparsangapi hami amang pandita, nang songon i pangula ni huria parhalado. Suang songon i nang natuatua nami dohot BPH Naposo Si Raja Panggabean, nang songon i ketua panitia dohot jajaranna, nang songon i di undangan ni Naposo Si Raja Panggabean. Tung pe so disebutton hami sada persada, horas ma di hita saluhutna. Horas, horas. Jadi, selamat dan sukses ma tutu dohonon nami tu Naposo Si Raja Panggabean, boru bere si Kota Batam. Selamat ulang tahun ma tu Naposo Si Raja Panggabean, i ma di na martamba umur ni punguanmuna di 28 tahun, anggiat ma tutu di na martamba na umur ni punguanmuna on, anggiat ma gabe punguan na silas ni roha on, gabe punguan sisada, sada roha, sonari sahat tu joloan ni ari. Jadi di ketua BPH Naposo Panggabean, margogo ma ho, Bung, unang ho mandele, ingkon semangat do ho pamajuhon punguan on. Ate, Bung? Siap. Jadi, otik so sadia pe na boi hupasahat hata sian hami, ahu ma perwakilan sian Naposo Raja Hasibuan, boru bere si Kota Batam. Mauliate, horas. Horas, i do, mauliate ma di ompung naposo, ompung naposo ate. Jadi, ala naung male, oh, ndang intor mangan dope da. Alai, santabi jo, sektor sada, adong do? Natuatua sa sektor sada. Coba jo angkat tangan jo, rame do.